Salama' melambi', salama' sitammu ullendu'i renungan harian Toraya, Senin tanggala' 18 bulan 3 taun 2024. Dolo jomai la umbasaki' kadanna Puang, maikomi tapalaku pa'tunduan tama sambayang. O Puang Matua Ambe' mamase lan kadatuan suruga, ma'kurre sumanga'kan belanna tontong payan tu mamasemi sia pa'tunduammi lako kami taummi. Mangkamokan mikampai lan kamammaranki, angki urunganni milliki marampa' sisola kale matoto' lan te allo ba'ru, allo pa'kamaseammi. Na la ullingkai te katuoan lan allo iate, o Puang, la kiparandanganni la umbasa kadammi lan mai sura' madatummi. Arrangikan, o Puang, Penaa Masallo', dennoupa' na iate kadammi tu la kibasa sia la kirangi lan te attu totemo, la kitandai umpemalesoi apa patu borongna tama katuoangki pantankan simisa'-misa'. Ma'kada-kadamokomi, o Puang, belanna sakka'mokan la ma'perangi. Pagarri'i tu mintu' sala budangki, lan sanganna Puangki Puang Yesu kisae massambayang. Amin. Iatu pa'basanta lan allo iate iamotu lan mai Yesaya pasala' 44 aya' 1 sae lako 8, nakua tu kadanna Puang, apa totemo perangi, e Yakub taungku, e Israel tu kupile langsa'. Nakua kadanna Puang, to tumampamu sia to kumombongmu, tempon lan mai pa'tambukanna indo'mu, to patunduammu, da mumataku', e Yakub taungku, sia Yesyurun tu kupile langsa'. Belanna aku la umbolloi uai tu to be'ko'na, sia salu'-salu' tu kamarangkeanna. La kupasaruranni penaangku tu bati'mu, sia rongko'ku tu lan to mimi'mu. La mentaruk dio lu to' riu, sia susi kani tuo dio to' randan salu'-salu'. La nakua tu tau iate, aku te taunnana Puang. Iatu tau senga' la ussangai kalena Yakub, den pole'o tu ussura'i dio limanna nakua, taunnana Puang, sia ungganti kalena Israel. Nakua kadanna Puang, datunna sia pela'bakna Israel, Puangna mintu' ma'dandan maritik, akumo pamulanna sia ma'katampakanna, na saliananna aku tae' tu kapenomban senga'. Na mindara tu la ussusianna', melo ke napatale'i sia napapeissananni anna parampoi lako kaleku, belanna aku mannari ungkombongi tu tau tempon dio mai, melo ke napatale'i tu apa la dadi undinna. Da mitiramban sia mataku', tang tempon dioraka mai kunii umpokadangkomi sia umpaissannikomi. Kamumo tu sa'bingku, denraka tu kapenomban senga' saliananna aku? Tae' senga'na tu buntu batu, tae' kutandai tu senga'na. Amin, kadanna Puang. Iatu kada penggarontosan tu la tanannung lan attu iate iamotu nakua, da ammi ma'parondo sia mataku'. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang. Iatu mataku' bu'tu belanna den a'gan tu umpamagiang sia umpatike'kenki'. A'gan iato tontong bang dadi lan katuoanta, susito umpamoro'o pa'inaanta ondongraka kapa'rannuanta lako Puang. Den dukaki' mekutana-tana kumua, umbara nanei tu Puang? Belanna natandai Puang kumua iatu tolino tontong bang tuo lan kamatakuran. Iamoto napemaranga dukai Puang tu kamatakuranna to Israel. Ullendu'i pa'basanta napamatoto'o tu kapa'rannuananna tu to mangka dipali' dio Babel. Iatu to Israel manassa iamo tau la masannangna, belanna den tu pangallu'na Puang mangka napori lako tau iato mai, disanga Yesyurun, to malolo, to Israel tongan. Iamo taunna Puang sia napasakkaranmo Puang tu pa'passakke lako bati'na, iatu Puang la mendadi Puangna. Kapa'rannuanan sia pa'pakatana lako to Israel, iamo misa' tanda pa'kaboro'na Puang lako kalena. Puang tu ungkombong tipamula lan mai pa'tambukanna, na ia duka la untundui. Puang iamo pamulanna sia ma'katampakanna, mendadi pa'pakanassa kumua tempon dio mai sia sae lakona tae' natampai Puang tu taunna. Puang la umpasaruranni penaanna tu mintu' bati' taunna sia la mentaruk susi riu sia susi kani tuo dio lu to' randan salu. Iatu to Israel tae' nama'din la merannu lako kapenomban senga'. Tae' nala mataku' lako deata-deata, belanna iatu Puang ma'din umpogau' apa kalle-kallean lako taunna. Moi na iatu kamatakuran umpamagiang katuoanta, na den mekutana kumua umbara tu Puang. Apa susi misa' to ma'patongan, la tontongki' bantang lan kapatonganan kumua, iatu tae' nala patorro salai tu pangallu'na, sia tae' nala untampei tu taunna susi tau dipali'i, belanna iatu kamaturu-turuanna landa' sae lakona. Amin. Ta massambayang. Kurre sumanga', o Puang, iate kadammi tu mangka kirangi lan attu totemo. Dennopa angki tontong umpalan penai te kadammi, anna lan katuoangki tae' kila mataku', tae' kila magiang, belanna kipatongan kumua tontong komi ussisolangkanni. Lan duka attu iate, o Puang, saekanni mangando mati' kalemi, kumua la mipasakkekan lan te allo iate lan ullingkanni te katuoanki. Massambayang dukakan, o Puang, kumua iate kombonganmi lan te Jemaat Betlehem indete. Buda duka tu lan a'gan kamalamman batang kale belanna saki. Tontong komi, o Puang, umpamatoto'i sola nasang tu rannunna. Dennopa natontong matoto' la untingoi tu a'gan kamalamman batang kale. Dennopa na tontong payan tu kamamaseanmi anna sule matoto' tu batang kalena. Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Lan duka allo iate, den duka te mai anak-anakki tu marassan la unnikuti ujian. Tundui sola nasang, o Puang, dennopa na mintu'na to naolai marampa', anna apa tu naanga' penaanna pissan attu la naappa', o Puang. O Puang Matua, Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Tunduimokan lan sitarru'na katuoangki allo iate, lan pengkarangangki pantankan simisa'-misa'. Tunduikan, o Puang, dennopa angki karangi situru' lalan pa'poraiammi. Na inde duka to dio mai la nanii bu'tu tu mintu' kiparalluinna lan katuoangki keallo-keallo. Pagarri'mi tu mintu' sala budangki, o Puang, mitarimakan te rampo massambayang, saekanni ma'tete lan Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Rampo inde'mo to tu kadanna Puang, salama' lako kita sola nasang, la male ullingkanni tu katuoanta lan attu iate, la ungkarangi tu pengkaranganta pantanki simisa'-misa', na Puang mora tontong umpassakkeki sola nasang.